Jate nolu sini domur doyar sul dok lagi. Hello, Mising appíng kumrisudung. Bijoy NBC lok hanu video sopé silo ngo dak Sumoni dolu so, Sumoni dolu sopé gínam karon dé sémpé, longko tapar dogela ramna donam dém tu appíng Mising amé kinna dupé. Édém pila silo ngo ukum sop gídan ke léngkan kupé namadung, oro tapar dola omé délang aoda tu sila naigang, odokké appíng Mising amé kinna dung, odokké supak ané délang abu dajok aigam na, nokké hin release bito bomdak. Édém tani itu mal dung, bulu sinné sikang oi pom nam pigela bulu noluk akon nok akhirwadi ki silo bulu durdungku émna ngolu tatbek ladung. Édém silo ngo nolum ajok léngkan pé silo video song bonai dung, kalu langka. Supak ngo ajok ukum do bísangge nolum léngkan biye. Kalu dung. Sé kanam ukum so bulu yirman soman na mépo mangan na dudung apé. Sogí bulu yumé dém tapar oidém. Sé ukum kinari so tapar dé dungai émdak. Édém lasanggela bulu konola kéla dotogai émdak. Odo bulu édémpé sipénampé porikan. Katoka. Sé okké kaki bí supak sé gípí dungku, ajjoko katoka, nolum tungo léngkané bika, ké supak sin ajjo aigamol dungku kaki kapé, aila gípí dungku ajjo. Ké supak aru kitirang ni? Maderiyam ajjo asin dé kirak bona. Aru tolop supak ko doctor pé gílalang kom nani okkon? Gílalang mane, gílalang tumang ba. Release dé. Nokké ajjo okoi dé kama. Normal. Orobong release bidak. Hok gakuni, orobong gakuni no? Ene kapidang, okoi dé bemar ajjo. Northin tu kikang ajjoko. Aki kidak. Yaddang. Apin doma pé je sa tuligi molo je yaddang mane. Aidak baru sé katoka. Supak sin ayo aikumara bulu. Sama bajak supak sampai tennam sam kabek lai ngoluk ai asin aipé mapodung nolu madak nolu sin mapoi pé nokké baru. Supak, jete empa Mising egam takam jam ludu bon nai. Supak, don don to supak jam bikang ngo mala au ai. Supak kakang. Supak sikang apa, bano ana bo supak, supak jam. Nolu mader ma sumap dula pen ada gena kiri da maya kubo pen supak. Apan kiri da lagang malang kubo pen. Apa, jete ngo Mising egam jam ludu apa, ya, ya, jam na. Oke. Jate nolu sini domur doyar sul dok lagi. Tapar sen doke ma apa, doy bung kam nana. Aiyo. Ké sé kanam buari ségai tapar doné dé. Ngokké pé nyanyi pé poridak. Supak sémpé tettul dunam sém kabekla appíng Mising réngamé mépoi pé émna ngo médak. Ké katoka bí agom sagom ém sin luma. Agom lumoloi bí médíra kapdak. Édékkila bí médír moyo kamna ludak. Doctor rok lunam mote bí mépol dulang kamdak. Bulu médír ém langa sumoloi ako kilaiye kupé émna doctor é warning bidam dak. Édékkila bulu mépol dubolang kamna ludam. Médír ém langayo kamna. Ké agom sagom mapé ayangopé hémpil dung. Kai mulai ngolusin kablidak katoka. Nyanyi ké médíra dunam sém kanggela. Médak nolusin médír dupé émna. Hémpidaggom buluk ainam sém kadang ngolu mépodung. Nolu akono sin Isor mé kumpitoka. Jate jen bulu sémpé royampopé ako kapé agodo mépol dudaga jen supak sin mépol dula dokopé. Oke, aiye baru. Poroka kapé ila dun bulum kangkapé émna ngolu emergency dugal gídung holo. Yigo bulum dugruk suke kula. Ké sé bona ukum dé. Ajjoko Mising réngam nok ohai nam ki bulu supak sémpé ukum sopé gípíl dungku. Ké kato. Appíng Mising réngam nopé share toka, appíng kalé lupé bulu silo kapé ila dun. Silo lopé sékkídoko, appíng Mising réngam nopé share toka. Jate sém kai gekula appíng Mising réngam ajjoko mépoi pé. Ké aiye baru.